Allah Rabbi batu alkitu Nabi Muhammad pengutusitu wahai sahabat tulan saudara assalamualaikum ekatulan sahabat janganlah kita mengaji hakikat nyawa jatuh buah nyata sekali jangan disangkut dua lamat kau disangkut dua nyata sekali kita bapi tua di muka narape orang pandangan semuanya ingin alim alama banyak kiram jangan kita baca bodoh mumbang jo kalapo manuna tu anak jo bapo manuna mudo kota do anak bapo tiado zanda si para namo kaji Allah jo Muhammad di mana ninyo di mana bana tampilnya tunjuk kau tidak dipaham di hati kita jalan sama kamu tamarimbo nak kamu kimia kamu lawan buayo bisa mungkin kabaran aruso nak kamu gitu muatan dari kuno ada puraso dengan maraso ada puraso dengan maraso iba pemana lilinjo api bagai manubana cincin jari bagara cincin karena de jari bagara tumbuh nasipai mani koyo mati sebelum mati tentu kalau kaki toranangi tentukan janjang kaki tu daki tentukan rumah kaki tu ni aiku balakuli lelaisi supaya nada pemi jonan kami Allah duduan di aras dan kursi di kapal jantung Muhammad berdiri di pangkal jantung sabuku mati tampaknya itu di Surambi kiri di sana pulau Abu Jangil berdiri baparang jo Muhammad taman arwabi ku kalah Muhammad di paparang ini nagari makan api ku menang Muhammad nangotola suci ngoto sama sekali masuk sarungko kampung rami iyo baik itu lauma nabiya masuk sarungko
di manalu ubanyo nangati ala di panontoneva asamu alai demi la paisi kanda adalah si panontoneva asamu yo sabu angkalapi hari kapata anango nasi bosunda yo vara di abakato protokol Ajako yung mesin Arjuna jaro babada itu ornado asa orang yoga okachi asa orang gak semoga Adanya orang hitam manis asa orang antapo opulo di malam nyodini lah sudah hanya to delai mua ona saro manande lagu indah osa arupo seorang Allah babini asa orang punya anak ada Layo antahlah dekalan suang antah oka hati do dengan insya Allah alanan de kami oja awan yo yo mai lala alayo iyo Dulang
nyo. Amo lagi nanare kana kami sabana di hoya ala di muko basamo. Alay karamo pana Arjuna iyo PS Joba de la Tornado. Dalai mari lama ngaji. Alay dodo. Dalai penting de kito. Dalai wai sudaro anai dan tolle. Dalai mano diri la sidam narame. La ilaha illallah la Muhammadiyati. Dijadikan cermin langit jo bumi. Pemandang siare oleh maju di sini. Omalie alam lare bana lama dang diri. Alay pandanglah diri, olah di dalam diri. Oh pandang nan suci lah di dalam nan suci. Adalah pandanglah suci di dalam nan suci. Adalah dua kiki lah dia dua mujadi. Lain di dalam nan batin lah siota simuni. Jo kalau Siar belah bija mamanda. Dari langit awal, olah sampai bakalan. disimpan semuanya. Adi satukan bandan. Anak kulima Olah sampai berpegang. Olah tuan lane dan bijakan Andai pandalah bualan di dalam bijo. Adalah pandangan diri siapa nan punya. Andai Tuhan bertanam di musim pabilo. Ai kata alun malar marusi kita. Alam Oleh balum bayado, oleh bago adalah balum bertampu. balum basaro ko balum banarako. Nur Muhammad, oh Nur Muhammad di dalam ilmunya. Lani situng tiga ondai lanyo bijo lade muloka ngambangnya. Kalau di kaku lada hidatato. Kalau dipandang Kalau dipandang lada tidak berupa. lama itu benar. Ondai lanyo benar lade sipanya Tuhan. Wahai saudara, wahailah saudara, kehandai dan tulah. Alai subulah uji, Subuhlah uji lah de batu jo intan. Timbanglah batu, timbanglah batu. bare joringan. Di dalam batinlah iman tersimpan. Olah iman de kita seramin de Tuhan. Daripada Allah batin de isan lah jadi rasonyo lah dari soal pengajian. Olah bila dari itu ilang penyuruhan. Nilai puntunglah nyule apilah pada. Kara tembali pejur tuli bajalan. Kajilai akanlah ditanya Adalah malah pulang lah dekan lah padola utang. Allah pengajian sekian lah nanti baju. Nelai wahai sahabat ditolak saudara lah jadi rasonyo lah dari kami lah baju. Olah sebagai lah de hidangan. Oh dalam nanti muko nambah sama. Olah sebagai lah de sambungan nan putui sabantala nyocaku. Oh dalam muko kami lah nyosambua karena dosa bab dengan karano. Iyo karano lah de maalabai jo pemuda bakanda lah de nyoju. Bakanda nani olah
sekali lai iyo na malanan de katonyo. Iyo si bunsu indah bara dia kalai jadilah de umpamu. Atau nasi tuo indah bakaka itu nama layo lampisannya. Iyo le sebagai desambuangan pasanang hati di dalam dadu. Apalagi kandala si panonton. Iyo lah banyak kadang acaku. Atau karena lagu orang India. Atau bahkan iya mapopnya. Angkah lakanamu. Iyo angkah lakatido. Karena nampak nalajo Arjuna. Iyo jo badana la tornado. Iyo memang jarang de matamu. Talajiyo nandiyo tampenangko. Iyo le buat desa roman. Lagu pun tala desa rupo. Iyo de amulah de nyohati. Iyo de kamila nambadu. Iyo tapasula nandi gua. Onde dulang yo nanti mbago. Walau tangan yo de la saki. Pahola pane de basilu. Kanda iyo malabai nandi moko. Jomayo sutana de nyopulo. Sarato masyarakat di siko. Biar kaum ayah walau bunuh. Ona bosanyo la bosanyo. Bakanda iyo nala curito. Iyo di bidang silawadula. Andala yo kalau nala dikira. Iyo mungkin sekali ini. Adalah yo kamila kamamba. Baru sekali seorang nandi sasuruh komprominyo. Iyo tapi yo kabala. Onande kito nande mangato. Karano malala de kini kito bakato panitia sajo. Iyo kabahibur de baliau. Mungkin kiro de puku etigo. De karano lai bisu asiang. Iyo karajola manunggunyo. Iyo mungkinlah de kapara. Atau iyo nan kaladangnya. Iyo baado baladang lado. Walau baladang yo de cimangku. Obia bapara la de karambia. Walau bapara yo de karuangnya. Obia batala rana ikan. Walau tarana yo de gambolo. Iyo lai sungguh pun de begitu. Tetap yo kadio hiburju. Ode lai hiburan anga dibu. Esa kadar kapan jago mato. Iyo lai mato de mangantu. Iyo supayo lana jago. Ditambah lagi rama. Iyo panjagukan mato. Oh mato mangantu. Oh mato iyo mangantu. Supayo na jago. Supayo nakakulalang. Ince nyo mato. Ejo irama ladangdut memang nalalamu. Iyo nalalamu. Iyo lanan ni kenono jana. La punyo karajo. Akamina ni obaduo. Onde la pandai nyo pulo. Ayo tapi anyo dula. Ayo tapi anyo dulang. Ayo geleng kapalo. Asalai kanda panonton. Adi baris saja. Jangan lagi kau bertanya. Yo. Mengapa ku berduka dan termuram durja. Aku rasa kau sudah tahu apa sebabnya. Aku rasa kau sudah tahu apa sebabnya. Bagaikan menggenggam api. Yo. Mencintai dirimu. Aduhai elfu. Panas perida.
pedih menggores batinku hingga luka dan berdarah dan berbalut pilu. Sejak cinta yang kau tanam, akar renggul lalu kau buang. Kau tanam pula orang, terasa menyambar petir menjelang malam, terasa disembar petir sepanjang malam. Allah itu lenan nirama di kami badu oleh segala saene oleh kami mencubu le melakukan di muku bersama Lati ikio nurjana punyo karajo ekarano le penyanyinya urang batino iyo sagalona la saene iyo le kami de mencubo walau itu yang kau pinta. Aku terima keputusanmu walaupun pahit terasa. Oh Sarmila, oh Sarmila, Ai kasihku Sarmila, oh Sarmila, ai sayangku, oh untukmu bersama cinta yang ku berikan, kau balas dusta yang pedih, yang pedih. berulang kali kau menyakiti, Aku masih tetap memaafkan, tetapi engkau tiada mengerti. malah sengaja menduakanku. Teganya dirimu, Sampainya hatimu, oh aku tak sanggup lagi. relakan kepergianmu bila itu yang kau pinta. Aku terima keputusanmu walaupun pahit terasa. Oh Sarmila, oh Sarmila, kasihku, oh milikmu, oh Sarmila, oh Sarmila, euku, oh untukmu. mengapa cinta yang ku berikan kau balas dusta yang pedih. Endenam itu iramanyo, alai kabilaranyo tuku akadi tambalaranyo pulu. Ejo
Tereu, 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 tereu,
Alon kangku kali Babadandu nanda balaki Uwe la minta gata Ala uwe la minta gata minta gata Uwe la minta gata Apanya kapalo de mami kiri Akan sabarangai bujang jogati Apa isonjo pulang no pagi Jalan sanjo pakai layar mini Pulang di kota babadab tolong cara jawama simpanginya malaga Nampak puja hanya basi daka Nampak malabai hanya tidak kau bila minta gata uwe la payah payah uwe la raba raba uwe la payah payah Adela jadilah derasonyo ala dari kami obadu Kalau nini alana joma malakarano kami le mana minta ola Kasarano kami yang tangan adalah banyak ada salah dua nandila salah kagak Salanyo jali anana kula salah galala kasula remo bantayo de la piche Biela kusui saro la bakal mape arilla joma andende kanala kami pinta Kaaliran ni bu saratola jo papale ka dia saratola jo kakak Sapuanyo lagi kasih nala mi malum nyokito balai la nagari Yang tadi Padang walau di Bukit Tinggi, yang tadi Parawang walau di Duri. Tadi sawah lai malanya di padi yang tadi rimbo sadang baburu babi Alai sapo menyapo karena dari kami dari Dakatik berkoncola joriki. Kotolan lai lupo kami namanya poi ko kami lupo desa po malah de kanti Bawalah kami singgah kalau warung kopi sekurang-kurang nyoleh kanal kedai nasi. Satu ganyo itu raun naik bendi sekurang-kurang naik kereta api Nan rancanya pana padola malam kini lah tukang silawat carilah dekan bini. Ko ina nan jando biya nangari gandi walau jando asalai nana banyak titi Antanan lilawe ondel para kopi itu permintaan dari labado kami. Lau manai di kami labadu panah harjunan de jo badai tornado Kurang nandi si koko adol basu baba bandare kan jadilah umpamu. Olai di piku surang tabali lain jemato elo di piku ne mama samo Lepaskan bana kami barang penangku lepana Arjuna coba daerah tornado. Panah harjuna lairang awaju pada tornado paria malah de tampenya Tidaknya sampailah dilah sopir roto di burang tabang pasar ladekan Ko inayo sampai de purang larasonyo de angin lalu mayo la kirim kanyu Di zaman kini kan sudah nyatu hubungi bana lewat lana udara. Ananyo talepo lai kala jadi juola kita bicara onde male wala udaro Le ambil la pena saratola bukunya catat le nomor HP kami barang pelanyo nangku. Ana nomor le badai iyo la de tornado danga bana yo na di panyato kanyo Le 088
punta nyola de nyo ambo. Iyo ne lai na riki na mola de uranyo yo pakia mudo itu la de galanyo. Jo kalau kawan ambo sila karang nang kola dengan kandana nomor la de HP nyo. Onani banyato di mu kola basamo catat yo mala tidang la de basamo. 08 de 1 la de nyo 3 la 7 ampe le 1 la 2 3 6 de 5 ampe itu la de nomornya Katip Jati nan pakai kacamata. Nomornya itu sudah la di banyato banamo grup de badai la de tornado. Nomor bala Arjuna sila karang nang kola baco kandana di mongkola basamu. Aku sola panu bale yo layana mana mampe ampe 970 nyo. Onde na sabria kakira jola de Saleman ola di laya onde mala tagarai nyo. Oda Katip HP itulah de nomornya. Juga lo kawannya iyo lah ko ado. Aku sola bali motigo la tuju bale la tuju ampe la kosong ampe la kosong tigo. Itulah nan Sabri punya lah de nomornya. Mungkin nomornya yo banyak na lupo. Ado nomor selingkuh tolong baca. Di dalam baterai polo nyo ado. Masyarakat lah di sekolah kadido ala dekan puluh. Leta umu la na panjang rasa kina la murah polo. Leta dio nan bayon sadan cang nan lah babasinyo. Itu jalan la de baraman ba iman mayu la de matinya. Lebar macam le usaho de le ya tola bakaraju. Leko ado la na pegawai sayang juo atasannya. Leko ado lah tukang ojek banyak-banyak penumpang tibu. Leko ado la tukang ojek banyak juo langganannya. Leko ado de marando untung sudah ikola dapat jodoh. Leko ado na matarana la gapo etarananya. Leko sampai de nyawapat manciru pui masuk sarugo.